Halo guys. Halo guys. Hari ini kita berdua akan ke Hamzah Squishy. Tapi sebelum video ini mulai, jangan tekan tombol Like, tombol komen, subscribe subscribe. and share. Let's go target. Kita dari sini. Kita tuh tadi dari rumah ya, Nat. Ya. Paling di sini. Ayo ikut aku. Halo Mbak, apa betul di sini Hamzah Squishy? Iya, ini betul Hamzah Squishy. Oh, ini baru buka ya? Iya. Wow, itu produk baru ya Mbak? Iya. Ayo, kamu mau beli yang mana? Yang ini. Kita switch dulu ya guys. Aku dulu ya. Wow, slow banget. Aku mau. Kamu itu coba sih switch dulu. Di switch. Wow, slow. Mau aku ini deh. Ini langsung 2 paket ya? Nah, Ini Mbak Dinda. Mbak Dinda ya namanya. Yang malu ini. Oke, ini aku mau. Ayo, kamu di switch sendiri. Kamu mau ini? Mau. Oke. Jangan diborong semuanya, nanti takut duitnya gak cukup nanti. Enggak mau. Ini aku gak mau, gak slow. Aduh, gak keras. Wow, baby. Permisi ya, Mbak. Wow. Ini aku mau. Mbak, mau. Ini aku juga mau. Dan Barbie ini juga mau. Dah, sudah segitu saja. Tolong ditotal ya, Mbak. Kita duduk dulu yuk di sini. Di sini. Kenapa? Hai. Mbaknya kita lagi duduk. Aduh, tuh. Kita tuh lagi duduk di sini. Iya. Ayo, lagi duduk di sini. Mbaknya lagi ditotal. Menonton ini. Jadi totalnya berapa, Mbak? Berapa? Setelah totalnya berapa? Cepetan. 7. Hah? Murah banget. Gak salah ngitung. Enggak. 17, betul? Betul. Saya ambil dulu 17. Dah. Kembali. Dinda. Ya 50 dikurangi 17 lah. Set. 40. Sek. Dikurangi 7 kurangi 4 berapa? Ya 40, kembali 40. Oke, kembali 40 ya. Makasih. Oke guys, segitu saja video dari Dinda. dan dari Aisyah. Oke. For watching. Goodbye.